Bebe jugo de remolacha si tienes presión arterial alta. Bebe jugo de jengibre si tienes malestar estomacal. Bebe jugo de arándano si tienes infecciones del tracto urinario. Bebe jugo de ciruela pasa si estás estreñido. Bebe jugo de uva si tienes colesterol alto. Bebe jugo de cereza ácida si no puedes dormir. Bebe jugo de sandía si tienes dolor muscular después de entrenar. Bebe jugo de aloe vera si tienes reflujo ácido. Bebe jugo de piña si tienes dolor en las articulaciones. Bebe jugo de apio si tienes niveles altos de ácido úrico. Bebe jugo de zanahoria si tienes mala visión. Bebe jugo de limón si tienes cálculos renales. Si estás buscando remedios naturales detallados para cada condición de salud, comenta remedios y visita el link de nuestro perfil. Síguenos para optimizar tu salud.